Hola, yo soy LutKiwi, hago videos sobre tecnología y ahora les voy a hacer el unboxing del cable Amazon Basics Lightning de 1,80 m. Aquí tenemos la caja, como puedes ver es un diseño sencillo, blanco, en cierto modo parecido a las cosas que vende Apple. Aquí tenemos información sobre el cable, con qué es compatible, la página de Amazon para que entremos a revisar más productos similares. Al abrir la caja, aquí tenemos un papelillo que dice: muchas gracias por elegir productos Amazon Basics. Únicamente viene el cable y el papel. Ponemos aparte esta caja y nos vamos a enfocar en el cable. Como puedes ver, está bastante enrollado porque es 1,80 m. Es una de las distancias que más prefiero para los cables. Vamos a separarlo, estiramos y aquí tenemos las puntas. Como puedes ver, además de la parte donde está el USB, tiene una pequeña curva o conexión con el cable. Aquí a la izquierda tenemos el cable original de mi iPhone 7. Como puedes ver, tiene bastante más área donde podamos agarrar el cable. Aquí les voy a hacer la prueba. Este es el cable original del iPhone y lo conectamos al teléfono. Para conectar no hay problema, especialmente si no tienes carcasa, pero a la hora de remover el cable da bastantes problemas. En cambio, para conectar es prácticamente lo mismo, pero a la hora de desconectar es mucho más fácil. Hay más espacio donde agarrarlo y no forzamos tanto el puerto Lightning. Sinceramente es un producto que me agrada. Son cables que yo casi siempre elijo y estoy muy satisfecho con ellos. Lo recomiendo ampliamente. Considero que es mejor que el cable original de Apple y se siente mucho menos frágil. Sinceramente es un cable que no creo que se rompa tan fácil. Ya he tenido más cables de estos en micro USB y también en Lightning y me han durado bastante tiempo. Es algo que yo uso personalmente y que recomiendo. Y bueno, creo que eso es todo. Si este video te ayudó, por favor ponle me gusta y suscríbete al canal. También puedes comentar cualquier duda que tengas en la sección de abajo. Muchas gracias y hasta la próxima.